Conferência da imprensa. Ohin loron segunda-feira, data 14 fulan Agostu tinan 2023. Ami husi organizasaun PSHT halo konferénsia da imprensa ne'ebé lidera husi ha'u nu'udar sekretáriu, nu'udar prezidente. Ha'u nu'udar prezidente João dos Santos, ho Avílio Mesquita nu'udar sekretáriu-jerál. Liuhusi konferénsia ida-ne'e relasiona ho graduasaun ne'ebé mak halo iha dia 7 de agosto 2023, fatin CCD, Sentru Konvensaun Dili. No tuirmai iha Likisá, iha dia 9 agosto 2023, fatin Salaun Tokodede. Iha realizasaun refere konsege hetan seguransa másimu husi PNTL ho F-FDTL, hodi asegura atividade graduasaun membru foun la'o ho susesu, pás no estabilidade. Tanba ne'e, iha biban leet ida-ne'e, ami hakarak hato'o agradesimentu kle'an tebes ba, primeiru, ba Sua Exelénsia Ministru Interiór, segundu, Sua Exelénsia Ministru Defeza, terseiru, Sua Exelénsia Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, kuartu, Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, kintu, Sua Exelénsia Prezidente Komisaun ba Asuntus Defeza no Seguransa Parlamentu Nasionál, Komisaun B. Sestu, Komisaun B. Sestu, Sua Exelénsia Prezidente Komisaun Kombatente Libertasaun Nasionál, CCLN. Sétimu, Sua Exelénsia Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL. Oitavu, Sua Exelénsia Prezidente KRAM. Nonu, Sua Exelénsia, no ba povu tomak iha rai doben ida-ne'e. Katak atividade relasiona ho graduasaun ba membru foun husi organizasaun PSHT konsege la'o ho di'ak i pás no estabilidade. Ikusliu, hakarak mós apela ba maun-alin ne'ebé mak hola parte iha organizasaun PSHT hakarak iha Timor-Leste, la iha tan P17 ou P16, maibé PSHT ida de'it. Atu hatete de'it katak Timor só iha PSHT ida de'it. Ba maun no alin sira-nia atensaun, la haluha hato'o saudações fraternidade. Dili, 14 de agosto de 2023. João dos Santos Caro Timor, Prezidente PSHT Timor-Leste. Avílio Mesquita Dallas, Sekjen PSHT Timor-Leste. Ne'e graduasaun totál membru hira mak, jenerál, graduan? 500. 500. Totál, 500. 500. Ne'e graduasaun membru foun. Ne'e munisípiu hotu? Munisípiu rua, Dili ho Likisá. Ermera. Ermera. Oh, munisípiu tolu. Maibé sira-nia graduasaun iha Dili de'it, CCD ho Likisá. Oke, ida-ne'e ne'e foin maka husi versaun, tanba versaun. Para la'o, ida, deve, ita-nia ne'e foin maka gradua ka? Foin mak gradua. Foin mak gradua. Tinan kotuk ami la iha versaun ba rua, ida de'it, PSHT Timor-Leste, mas foin daudaun iha uitoan konflitu interna PSHT ne'e, la'ós ema hotu-hotu nian, ne'ebé hamosu buat rua, sira rua PSHT, ida prezidente, ida sekretáriu-jerál, ida prezidente ho sekretáriu-jerál, ne'ebé iha ita-nia konferénsia ida liu, akordu ida liu ba, i sasán ne'e ami konkorda ba malu, ida hanesan prezidente, rua ne'e prezidente, ida prezidente PSHT, ida sekretáriu jerál PSHT, ida prezidente PSHT, ida sekretáriu jerál. Ne'e maka señór Baltazar Lemos ho Pedro Aparício, ida mak João Santos ho Abino Mesquita ne'e, Dallas ne'e mak ha'u. Oke, maun, preokupasaun ne'e maka ida ne'e, agora daudaun ne'e estrutura ne'e la'o rasik, liu husi kongresu ka, prosesu ka, oinsá mais ita bele haklean tan para sira. Prontu, sasán ne'e, iha de'it, bele ko'alia ninia liafuan saida uitoan ne'e, kasar uitoan, to'os uitoan dehan katak iha dualizmu. Dualizmu buat interese organizasaun nian. Entaun ita hamosu konsensu ida, hodi halo konferénsia ida hamutuk ne'ebé asina husi prezidente señór Baltazar Lemos ho sekretáriu jerál señór Pedro Aparício, inklui mós ami na'in-rua hanesan mós prezidente PSHT i sekretáriu jerál PSHT Timor-Leste. Nune'e, iha sasán ne'e, bele sira dehan katak sira legál, mas sira rasik aseita ami-nia prezensa iha momentu ida-ne'e. Ne'ebé, ba oin, ami PSHT ida de'it, la iha 16, la iha 17, la iha Jakarta, la iha Madiun, PSHT Timor-Leste. Ninia ilmu ka, ne'e mak iha Indonézia ka iha Madiun. Bahasa karik berpusat di Madiun, ne'e secara ilmu. Sebenarnya ne'e iha impaktu iha klase dualizmu ne'e. Ha'u hanoin la iha impaktu. Bainhira ema na'in-rua, grupu rua ne'e kuandu organizasaun ne'e ema maka organiza. La'ós organizasaun maka organiza ema. Ema. Ema ne'e presiza fuan ho fuan. Loke kakutak malirin atu bele rezolve problema sira-nia uma laran rasik. La presiza ema seluk atu intervém. Komunikasaun agora ho oinsá, la'o? Por enkuantu ita di'ak hela. Entaun foin daudauk ita STCD, kuandu bainhira ita atu realiza graduasaun ne'e, ita boot hotu-hotu di'ak hela. Tan ne'e maka sira, ami la'o uluk, sira la'o tuir. Ita haree katak graduasaun ne'e númeru ida ke boot. Ba tinan ne'e, ba tinan kotuk. Depois ita, meiu saida mak ita uza para atu bele kontrola ita-nia membru sira hodi hatuur loloos organizasaun ne'e, iha ninia dalan tuir doutrina ne'ebé mak iha mensajen. Ne'e buat simples ida. Bainhira ema ida tama iha organizasaun ida, nia tenke respeita regras ne'ebé iha organizasaun ne'e rasik. Ne'e primeiru. Ne'e regra ne'e, nia tenke primeiru, nia tenke hakru'uk i respeita. Nune'e buat hotu-hotu bele la'o. Se nia organizasaun ne'e rasik nia la respeita, sá tan iha li'ur. Maibé, hanesan lideransa, prontu nafatin atu fó hanoin i eduka, tanba ita-nia organizasaun ne'e atu eduka ema sai ema. Ida-ne'e mak prinsipál. Se karik nia halo krime ruma karik, ne'e la'ós organizasaun mak haruka. Ne'e, sé mak na'in ba krime ne'e, sé mak na'in ba krime ne'e, ita hakarak hatene, Ministériu Públiku. Ministériu Públiku. Ne'e la'ós SAK, ou SA ida-ne'e, versaun ida-ne'e ba. La'ós organizasaun nia problema. Organizasaun nia problema mak eduka ema sai ema. Mendidik manusia yang berbudi luhur dan tahu benar dan salah. Ida-ne'e. Tarjetu loloos, husi ita-boot nian ba futuru, mais nian. Ba futuru ita tenke rejista. Ita tenke foti formuláriu husi KRAM, i bá rejista. Nune'e bele define ida-idak ho ninia parte. Atu nune'e la iha konflitu entre interese ba iha grupu ne'e rasik. Kona-ba problema ne'ebé maka dala ruma mosu dehan katak envolve membru sira-ne'e, oinsá, liuliu hanesan ita haree katak loron hirak nia laran. Ita hatene katak, kuandu ita kaer ema barak, com certeza iha problema mós barak. Agora, membru sira mak tenke respeita regra ne'ebé iha organizasaun iha, iha ita-nia estadu, iha ita-nia governu, iha ita-nia rai ne'e, ita iha kultura, kala? Kultura respeita malu. Kuandu ita la'o respeita ema seluk, ema seluk mak respeita ita. Se ita bá ho di'ak, ha'u fó ezemplu, ha'u-nia asu ne'e to'o loron kalan siak loos, mas ohin mai nunka hatene mai ita. Tanba kuandu ita di'ak mai ho boa vontade, ho hanoin di'ak, ha'u hanoin la iha problema. Asu de'it mak hatene, Atu labele, bele, Madiun ne'e buat ida simples, tanba agora daudaun iha kraik ne'e, iha konflitu ne'e, iha sira hotu-hotu hatene. Maibé hanesan buat ne'e soe iska. Komu ita-nia alin sira-ne'e be barak sira-nia kapasidade atu hanoin, atu analiza ne'e mínimu, sira simu de'it, soe venenu mós sira tolan de'it, la horon. Bana loloos ne'e tenke iha inus horon, nanál koko, idun rona, sente ka? Sentimentu ne'e la iha, entaun sira kuandu ko'alia hanesan ne'e kan sira tolan de'it. Agora ita-boot bele haree. Iha sertifikadu ne'e, ne'e saida, ne'e iha ne'ebé? Ne'e graduasaun iha ne'ebé? 17 Agostu 2023, Madiun. Entaun, la hanesan ona buat ne'ebé mak sira iha públiku, iha média masa ou média eletróniku sira hatete dehan katak, oh, sira-ne'e Zezé. Ami iha Timor la iha Zezé. Zozo barak loos. Zozo sira, Zozo barak. Loos, loos. Jadi, atu klarifika de'it katak buat ne'ebé ema iha públiku kestiona ne'e, ne'e la loos. Liuliu iha grupu ki'ikoan ne'e, ne'e la loos ida. Ne'e ka? Legál. Sin. Iha mensajen ruma ba membru para atu hela, liuliu sira ne'ebé gradua, atu labele monu ba tentasaun. Ne'e buat simples ida. Hakarak hatete ba ema hotu-hotu, liuliu organizasaun PSHT iha Timor-Leste, la iha grupu 16, grupu 17. Agora, ema hotu-hotu tenke hanoin katak aprende buat ida atu hanoin ba futuru ida ke di'ak liu. Ida-ne'e mak presiza. Se nia hakarak halo problema, grupu ida-ne'e halo problema, ikus mai nia kuandu mate ka, nia hetan, no? Ataka ruma nia mate, loos nia be, SH ne'e la mate ida. António Domingos ne'e mak mate. Kuandu nia halo sala, nia tama iha kadeia, loos SH. António Domingos mak tama kadeia. I sé mak susar liu kuandu nia feen ho oan iha uma. Dala ruma husu susubeen, husu popok, ne'e ka? Sasán ne'e. Sé mak terus ne'e feen ho oan. Ne'ebé organizasaun la iha sala ida. I ne'e mak ha'u-nia liafuan. Salam bersaudara. Loos?